Dios nos permite el poder llegar aquí y realmente por su gracia cada uno de nosotros estamos, porque Jesucristo trabajó en nuestras vidas y diariamente lo hace así. Quiere también darnos el alimento diario para nuestro ser, para poder recibir esa palabra, la cual nos guía en todos los días. Vamos a comenzar alabando esta mañana. Vamos a cantar del himnario bautista, el himno número 500. Himno 500, en presencia estar de Cristo. En presencia estar de Cristo, ver su rostro que será, cuando al fin en pleno gozo mi alma le contemplará. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Solo tras oscuro velo hoy lo puedo aquí mirar, mas ya pronto viene el día que su gloria de mostrar. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cuánto gozo habrá con Cristo cuando no haya más dolor, cuando cesen los peligros y ya estemos en su amor. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cara a cara cuán glorioso ha de ser así vivir. Ver el rostro de quien quiso nuestras almas redimir. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Realmente veremos cara a cara a nuestro Señor en el día de nuestra partida. Pero mientras estemos aquí, realmente podemos llevar el Evangelio. Jesucristo mismo, el cual está en nosotros, es quien quiere llevar el Evangelio hacia todo lugar, a toda nación y a toda criatura. Por eso es necesario también recibir la guía, la palabra, la cual alimenta nuestros corazones para poder ir y predicar el Evangelio. Vamos a seguir alabando esta mañana, vamos a cantar el himno número 222. Himno 222, maravilloso es. Qué grandioso Grandiosa es la puesta del sol, admirable cual amanecer, pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta, maravilla aurora que vi, maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Dios realmente nos muestra sus maravillas día en día, desde el amanecer, desde que nos levantamos, ahí también avanzando, solamente confiando en su palabra. Cada vez al despertar podemos ver, ¿no?, en el espejo a un siervo de Dios, el cual está sirviendo constantemente a su palabra, en gratitud a que por él recibimos la salvación, por su sangre preciosa. Así también mandamos saludos a los hermanos que sintonizan mediante redes sociales, mediante Facebook o YouTube, también con la sigla de Misión Buenas Nuevas La Paz, y pueden escuchar la palabra también transmitiendo, compartiendo con otros. Pero aún es mucho mejor el poder estar unidos, los hermanos reunidos en este lugar donde se congregan los santos. Pedimos, ¿no?, a los hermanos que van llegando puedan aproximarse a los asientos de adelante, y de esa manera los que van llegando así ordenadamente cada uno puede acomodarse. También les recordamos el poder apagar sus celulares para que en el momento de la prédica no quite la atención, ¿no?, de los hermanos. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 144. Himno 144, gozo la santa palabra leer. Gozo la santa palabra leer, cosas preciosas allí puedo ver, y sobre todo que el gran Redentor es de los niños el tierno pastor. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Me ama Jesús, pues su vida entregó por mi salud, y de niños habló. Dejad los niños que vengan a mí, para salvarlos su sangre vertí. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Si alguien pregunta que cómo lo sé, busca a Jesús pecador, le diré, por su palabra que tienes aquí, aprende y siente que te ama a ti. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Sí, hermanos, hasta aquí con la alabanza. Vamos a dar paso al presentador esta mañana. Buenos días, hermanos. No es tan importante no escuchar la palabra que cada semana el pastor nos comparte el domingo, tan importante porque nos da nuevas fuerzas, nos da aliento para continuar en momentos difíciles a veces, pero estando con Dios no hay ningún tipo de problema, ¿no? Siempre todo lo encamina y vamos avanzando, ¿no? Con la guía de la iglesia. Y para comenzar, ¿no? Vamos a invitar al hermano Wilber Ríos para que ore. Oremos, hermanos. Señor Dios Padre, gracias le damos, Señor, esta mañana. Un día más, Señor, nos da la oportunidad para poder escuchar su palabra, Señor. Por su gracia, Señor, nosotros podemos estar aquí, Señor. Por su gracia, Señor, nosotros hemos podido recibir la salvación, Padre. Estamos tan agradecidos, Señor, porque usted, Señor, mandó a su Hijo unigénito para que pueda perdonar nuestros pecados, Señor. Estamos tan agradecidos, Señor, porque cada día usted nos da de su gracia para encaminar, Señor, mediante su evangelio, Señor. Nos da de su gracia para poder compartir a las personas su evangelio, Padre. Esta salvación que usted nos dio, Señor, es una gran bendición para cada uno de nosotros, Señor. Señor, en esta mañana, Señor, nos da la oportunidad, Señor, también para poder escuchar su palabra. Le pido, Señor, por mis hermanos, por mis hermanas, Señor, usted pueda encaminar, Señor, apresurar sus pasos, Señor, para que puedan llegar, Señor. Juntos queremos escuchar, Padre, su palabra. Juntos queremos alabarle. Juntos queremos escuchar testimonio, Padre. Por favor, Señor, ayude para apresurar sus pasos a cada hermano, Señor. Le damos las gracias, Señor, también por su siervo, Pastor Andrés, por su esposa, Señor, por sus hijos, Padre. Cuide, Señor, a él también, Señor. Usted dirija su vida. Usted guíe, Señor, cuando él está compartiendo su palabra, Padre. Señor, usted mismo, Señor, también traerá esta mañana, Señor, muchas personas, Señor, que aún todavía no han escuchado este verdadero evangelio, Señor. Por favor, trabaje en sus corazones, Señor. Usted mismo haga entender a cada persona, Señor, esta salvación tan bendita que usted nos dio, Padre. Estamos muy agradecidos, Señor, por este tiempo que usted nos da para poder escuchar su palabra. Gracias le agradecemos, Señor. Así oramos en el nombre de su Hijo amado, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, hermanos, esta parte también tan importante, ¿no? Con todo el corazón abierto y para que la palabra fluya en nuestros corazones. Vamos a invitar al hermano Emilio Hualpa para que dé su testimonio. Buenos días, hermanos, buenos días, hermanas. Una vez más aquí adelante, quiero agradecer a Dios, ¿no? Quizás algunos ya me han visto, ¿no? El hermano cada rato, él nomás sale, ¿no? Entonces, yo tengo por agradecer a Dios mucho, ¿no? Por eso también hoy en la mañana estoy aquí. Y este tiempo, Dios me ha dado mucha gracia, ¿no? A mí. Y he experimentado muchas cosas también, ¿no? En mi vida. De que un día, cuando estoy vestido con saco, con corbata, casi pantalón, así, no estaba en la iglesia, sino iba a otro lado, ¿no? Ustedes deben saber, ¿no? Cuando vas a un local, todo, ¿no? Hasta tus polvitos te bajas, pero en la noche, ¿cómo regresamos? Saco partido en la mitad, sin zapato, ¿no? Entonces, por eso podía agradecer a Dios, ¿no? Hoy en día estoy vestido para el Señor, ¿no? Y también estaba pensando cómo Dios me sacó, ¿no? De ese lugar, porque yo he recibido la salvación con el evangelista y que ya no está aquí. Era de ese Choquito, ¿cómo se llama? ¿Qué era? Un pastor evangelista que era. Jorge, eso, ¿no? Y yo con él he recibido, con el enseñanza de Naamán, Segunda Reyes, Naamán, ¿no ve? Segunda Reyes 5. Yo, cuando predicó, yo con ese prédica, yo he recibido la salvación, ¿no? Yo más antes iba a la iglesia, no es que no, ¿no? Iba a la iglesia, pero yo nunca había escuchado ese día, ¿no? Ese prédica cuando predicó el pastor Jorge. Y ¿cómo es la historia? Que era un general, dicen, ¿no ve? Un general, un militar, pero tenía lepra, dicen, ¿no ve? Yo igual también tenía, ¿no? Aunque era un hermano normal, pero yo nunca he tenido esa salvación, ¿no? Por dentro estaba podrido, tenía lepra, de la misma manera. Pero recibiendo la salvación ese día, cuando he salido de la iglesia esa noche, entonces yo me he subido a un minibús y yo quería predicar a esos pasajeros del minibús, ¿no ve? Yo miraba, toditos estos son pecadores, van a ir al infierno. Así me he entrado al minibús, toditos van a ir al infierno. Uy, ahora, ¿cómo le aviso? Así me entra en mi corazón, ¿no? Quería predicar harto, así, ¿no? Así había sido recibir la salvación. Ha pasado un tiempo y se me ha pasado, ¿no? Me he cansado, no sé qué ha pasado, ¿no? De vuelta me he conocido, porque yo he subido, ¿no? Yo solo. Entonces me he conocido con otras amigas. ¿Dónde crees que me han llevado? ¿A la otra iglesia? No. A otro localcito también. Así nos me ha llevado, ¿no? Yo también, como cualquier hombre débil, ¿no ve? Detrás de, ¿no? Como cualquier hombre, ¿no? Así. Entonces yo, al último, he conocido a una señora, le voy a decir, ¿no? Ella me daba todo. Mira mis dientes. Ella me regalaba. De verdad. ¿No? Entonces, ropa también, ¿no? Cada fin de mes me regalaba chamarra, pantalón. Me trataba bien, ¿no? ¿Qué cosa quieres, hijito? Así me decía, ¿no? ¿Qué quieres, hijito? Entonces yo, de verdad, como no, ya, pues, ¿no? Ya me regala, pues, ¿no? Como tiene plata, y cuando íbamos a un local, su billete sacaba así fajas, ¿sí? 200, 200 así fajas acá. Entonces gastar 400 no era nada para ella, pues, ¿no? Entonces, ¿qué cosa quieres? Un día me ha llevado a la feria Tiwanaku, entonces me dice, pantalón, pues no, pantalón ya tengo, pues, zapato quiero, he dicho, ¿no? Entonces, ya, vamos. Y hemos ido por la feria, yo pensé que iba a comprarme de la feria, ¿no? A un manaco se entra, ¿a quién vení? ¿Cuál quieres? Me dice, ¿no? Así, ¿saben, hermanas? Hemos hecho casa de 3 pisos y tenemos que sacar un auto Toyota Hilux, 0 kilómetro. Todo tengo. Así, ¿no? ¿Se dan de cuenta? Fuera de la iglesia, así he encontrado muchas cosas. Auto, casa, plata, ropa, todo tenía. Pero en cada acontecimiento que íbamos, nunca estaba feliz yo. Ella estaba feliz pues conmigo, ¿no ve? Está bien. Pero yo no estaba feliz, ese era el problema, ¿no? Con el pastor he tenido comunión este tiempo, ¿no? Gracias a Dios, ¿no? Este tiempo me conecta con la iglesia, de verdad, debe ser ya medio año ya. Y había sido diferente conectarse con la iglesia que venir los domingos. Después yo te venía los domingos, no es que no venía, pero venía después ya, cuando termina, ¿no ve? Como que dicen, ¿no ve? Anuncio, como que reunión de casados, ¿no ve? Ya estaba, ¿por dónde me escapo? Ya estoy checando, ¿no ve? Del hermano William, me quería escaparme porque él siempre me agarraba. Hermano Emilia, ven, así. Yo quería escaparme siempre de él, ¿no ve? Así. Inclusive una vez le he bloqueado, ¿no? Pero de como de otro lado igual me llama, ¿no? Entonces, no le quiere verla a ese hermano, mucho molesta, ¿no? Así, ese era mi corazón, ¿no? Gracias al Señor, ¿de dónde me sacó? En este lugar estoy parado, en la iglesia, conectado con la iglesia, a veces muy distinto, hermanos, ¿no? Pueden experimentar ustedes en esta mañana, eso quiero transmitirles, ¿no? Mi corazón. Este tiempo he viajado, hemos ido a Caranave, después hemos ido a Chulumani. Después de ir a Chulumani, el pastor me ha mandado a otra iglesia a predicar. Ayer estábamos en Chunchucoro. ¿Qué estoy haciendo? ¿No? Estaba en los locales con mi chica, así estaba un tiempo. Ahora, hoy en día, con la iglesia, yo me admiro, ¿no? Esta mañana me admiro. ¿Qué estoy haciendo, no? ¿Qué ha pasado? Y en la línea igual de los trufes, de donde estaba en una línea, ahí me pregunta. Me pregunta, ¿no? Yo siempre sé recogerte borracho, ¿por qué estás sano? Me dice. Sí, de verdad, interesante, ¿no? Dice, sí, ¿cómo, no? ¿Cómo has cambiado? Así me dice, ¿no? Entonces, hermanos, Dios así había sido transformar, nosotros quizás no experimentamos. Venir los domingos no es nada. Conectarse con la iglesia es otra cosa, hermanos, ¿no? Experimenten. Estar con el pastor, cerca del pastor, a veces otra cosa. Cuando hemos ido a Chulumani, el pastor ha dicho, ¿qué se llama? Un hotel. Un hotel tienen que, para mí, dice, ¿no? Entonces, ahí dice, con 2 camas, así, estoy escuchando, ¿no? Y después hemos llegado con el evangelista Adán. Entonces, el evangelista Adán también, yo pensé con él va a ir, ¿no ve? Los dos son evangelistas, ¿no ve? Entonces, no, yo, no, así. Pero el pastor decía, ¿no ve? Adán, nos vaya a la iglesia a dormir. Con el hermano Emilio, nosotros vamos a estar aquí. Yo estaba bien, interesante, ¿no? Para el pastor, ¿no? Pucha, ¿cómo estaba mi corazón? Entonces, anterior, hace 2 semanas atrás, yo al pastor le he perseguido, quería tener comunión, porque tengo algunas situaciones. El pastor no tiene tiempo. Un miércoles he venido en fila, esperando, ya me he ido, me he ido, me he ido. Pero Dios por sí ha preparado tiempo. Toda la noche teníamos tiempo. El pastor se ha sentado, con todo tiempo me ha escuchado. Yo también, todo también me he quejado, hasta de mis hijos me he quejado. Así nomás es hasta la Corina, así también, iban así también, todo tenía tiempo para hablar, ¿no? Dios por sí había sabido preparar todas las cosas, hermanos, ¿no? Entonces, es solamente conectarse con la iglesia. ¿Qué quiere decir eso? Venir, no sé, a mover las sillas, limpiar, porque eso era el primero que he hecho yo, porque un pastor ha predicado de Costa Rica, Pastor David, decía, si no pueden predicar, si no, vaya a limpiar baño, decía. Entonces me entra en mi mente, por eso he venido. Nadie no me nombró para ayudar aquí, en el ambiente, en nada. Solito me he nombrado yo. Así no, hermanos, ¿no? Para Dios, ¿no? Entonces en esta mañana yo podría agradecer de eso, ¿no? Solamente con la guía del Señor, yo podía estar aquí en este momento, en esta mañana, compartir mi corazón a ustedes, hermanos, ¿no? Experimenten a Dios. Dios es muy grande. Toda la situación que tenía se ha ido arreglando poco a poco. De verdad, siempre había sido. El pastor me decía, no ve, solo vos vení a la iglesia nada más, porque un día tenía una situación, yo quería que me dé una palabra, no ve, hazlo, así hazlo, ese quería, pero no, solamente vení a la iglesia nada más. Parece ridículo su palabra del pastor, ¿no? Pero es cierto. Entonces hoy en día Dios está arreglando. Eso en esta mañana yo quería testificar, agradecer a Dios, a todos los hermanos. Muchas gracias, hermanos. No, hermanos, qué precioso cómo Dios nos muestra, ¿no? De dónde nos sacó. Yo era un moribundo también, pero Dios me llevó al mesón, a cada uno de ustedes también, hermanos. Para continuar, vamos a invitar a la hermana, su testimonio. Y llegando al colegio, llegó la ropa más, entonces yo totalmente como estaba enojada así con todos, entonces a nadie yo quería saludar, como que así, así, así. Con Evangelista igual tampoco le quería, solo como tenía la ropa le dije, ¿dónde dejaron la ropa, Evangelista? Así. ¿Qué ropa? Yo, ¿cómo que qué ropa? La ropa de los jóvenes, porque un día antes han preparado ellos y estaba aquí, eso tenían que llevar. Entonces, la ropa de los jóvenes, le dije, no hemos traído ni una ropa. ¿Qué? No, se habían olvidado la ropa de los jóvenes, la ropa de niños otra persona estaba trayendo, entonces el maquillaje más se habían olvidado todo aquí. Entonces, en ese momento no sabía la verdad qué hacer, qué pensar, a quién, que totalmente estábamos cero. Así. Y ahí fue cuando todo el mundo empezó a estar enojado, así. Las encargadas de vestuario, porque no habían llevado la ropa y aquí estaba la ropa y no habían llevado los del minibús, así. Totalmente todo cero, dije, ¿no? Entonces, yo le decía, Evangelista, porque yo fácilmente quería culpar. Evangelista, ¿usted por qué no coordinó así? ¿Por qué no hizo eso así? Y por eso no quería hablar con Evangelista, pero una vez que estábamos yendo hacia el baño, ahí le tuve que hablar y le dije, y me dijo, ¿y ahora cómo vamos a hacer así? Evangelista, yo no sé, le dije, yo quiero golpear a alguien, le dije, sea usted o a la joven que no coordinó, pero yo quiero golpear a alguien, le dije. Me dijo, sí, yo igual me equivoqué mucho así. Y entre todos, aunque estábamos enojados, estábamos así todo, pero el festival se pudo hacer bien, ¿no? Yo veía como logramos presentar bien los tres grupos, aunque todos estábamos así, totalmente enojados, pero Evangelista nos decía, no vean como, no intenten buscar un culpable, ¿sí? Todos nos equivocamos en cada una de nuestras áreas, ¿no? Todos todos han fallado, pero no busquemos un culpable, sino vemos por qué Dios permitió. También a través de este colegio, como fueron a presentar los niños que no deberían haber presentado, a través de eso se inscribieron los niños que estaban en ese colegio. Y por esa razón quería agradecer, ¿no? Muchas gracias, hermanos. Cómo Dios ayuda, ¿no?, a los jóvenes. Yo conocí a la hermana de pequeña, con mi hijita también participaban, veía, ¿no?, cómo con tanto corazón nosotros, hermanos, también cuando hemos recibido la salvación, ya venía ese sentimiento, ¿no?, de tener ese corazón de Dios, la sensibilidad nos devolvía, ¿no? Ahora vamos a observar, continuando con el programa, un video resumen del CLF de jóvenes. Hoy puedo danzar con libertad, porque soy su hijo, porque soy su hijo. Hoy puedo danzar con libertad, porque soy amado, porque soy amado. Queremos danzar. Podemos sentir tu gozo, podemos sentir tu río. Hay sanidad en las aguas, queremos danzar. Hay libertad en la casa de Dios, hay libertad en la casa de Dios, hay libertad, hay libertad, hay libertad en la casa de Dios, hay libertad en la casa de Dios, hay libertad, hay libertad. Podemos sentir tu gozo, podemos sentir tu río, hay sanidad en las aguas, queremos danzar. Podemos sentir tu gozo, podemos sentir tu río y hay sanidad en las aguas, queremos danzar. Hay libertad en la casa de Dios, hay libertad en la casa de Dios, hay libertad, hay libertad, hay libertad en la casa de Dios, hay libertad en la casa de Dios, hay libertad, hay libertad. Yeah. Hay libertad en la casa. Hay libertad al danzar. Hay libertad en la casa. Hay libertad al danzar. Hay libertad en la casa. Hay libertad, hay libertad en la casa de Dios, hay libertad en la. Qué precioso, ¿no, hermanos? Como los jóvenes con este campamento de CLF. Ahora, continuando con el programa, estamos presentando con un fuerte aplauso, los recibimos al grupo Canto de Esperanza. Nos van a brindar dos temas. El Señor es mi pastor, Él es mi solución, el otro. La tristeza te refleja y el dolor te consume. El llanto de tus ojos no podrás olvidar. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán, caminando sin desmayar, no se fatigarán. La tristeza te refleja y el dolor te consume. El llanto de tus ojos no podrás olvidar. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el vicio, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán, caminando sin desmayar, no se fatigarán. Muy buenos días, hermanos, y esta alabanza también, que a muchos de nosotros también alivia el corazón y el alma, ¿no? Que lleva por título El Señor es mi pastor. Es un salmo muy conocido, ¿no? Tal vez por la letra que vayan escuchando. En verdes praderas me haces descansar, dice, ¿no? Una parte. Sí, esta alabanza también que va también, así como para nosotros también ha sido un cambio en nuestro corazón también, entonces esperemos que también Dios pueda cambiar el corazón de cada uno de ustedes. Me haces descansar, mi alma cansada vuelve a soñar. Tu voz serena me guía al manantial, donde el alma encuentra tu paz celestial. Tu voz serena me guía al manantial, donde Donde el alma encuentra tu paz celestial. Aunque en el valle oscuro yo esté, no temeré porque a mi lado vas. Mi alienta me da valor, en cada paso siento tu amor. Tu callado me alienta, me da valor, en cada paso siento tu amor. El Señor es mi pastor, nada me faltará. Y su amor por siempre me seguirá. Tú que es mi frente me das honor, en casa tuya viviré, Señor. No hay valle ni monte que pueda temer, porque tu amor me enseñó a creer. No hay valle ni monte que pueda temer, porque tu amor me enseñó a perder. Aunque alguien quiera apagar mi fe, no ser, tu misericordia me cubre hoy. Mi alma canta solo a ti, mi Dios. Tu misericordia me cubre hoy. Mi alma canta solo a ti, mi Dios. El Señor es mi pastor, nada me faltará. Él es mi guía, mi copa rebosa de su bondad y su amor siempre me seguirá. Qué precioso, ¿no? Como el grupo Canto de Esperanza con tanto corazón, como Dios les da esa voz, ese talento que van a transmitir a los jóvenes que van a participar también, ¿no? Para continuar con el programa también vamos a tener con el coro Nueva de Alegría, ¿no? También vamos a tener dos himnos que ellos también con todo corazón lo van a interpretar, porque Dios les va a dar esa voz, ¿no? Los recibimos con un fuerte aplauso. Van a interpretar dos temas, El Cordero de Dios y Sin Cristo no tengo nada. Tan preciosa es la alabanza, cómo Dios nos brinda para abrir nuestros corazones y escuchar lo más importante que es la palabra, ¿no? Indicarles a los hermanos también que pongan sus celulares en modo silencio, porque ya va a venir también la prédica, la parte importante. Señor Jesús. Qué precioso el coro, ¿no? Un aplauso más, por favor, para el coro. Ahora la parte más importante también, ¿no? Que viene escuchar la palabra del Señor, cómo el Señor nos brinda por medio del siervo su corazón, esa palabra que nos da la esperanza, ¿no? Esa palabra que nos da nuevas fuerzas para poder avanzar ante la situación que podemos tener, problema, cualquier tipo de situación. Estando con Dios nada es problema, todo es tranquilidad, felicidad y alegría. De esa forma, ¿no? Como pedirles a los hermanos también que pongan sus celulares a modo silencio para no distraer, ¿no? En el momento cuando estemos escuchando la palabra del Señor, que es muy importante también, ¿no? Como Dios nos muestra su corazón mediante el siervo. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí, muy buenos días. P'unchaykachu kunapaqarin qhawarisunchis qankunata Bibliaykichis kanchu. San Lucas librota qhawarisun. 19 t'aqapi qhawarisun. Uj chijllaynimanta pacha ñawirisaq wawqi masis. San Lucas 19 t'aqanpi uj rak'inimanta pacha ñawirisun. Tukuychu tarinkichis kunan ñawirisun. San Lucas 19 t'aqapi uj chijllaynimanta pacha. Jesús pasasharqa Jericó llaqtanejta, chaypi tiyakorqa uj qhapaq runa, Zaqueo sutiyuq, impuestota cobraqkunaq kuraqninku. Payqa Jesusta rikuytawan munarqa pichus kasqanta riqsinanpaq. Wat'a runa kaspataq mana rikuyta atirqachu, runas k'iski kasqanrayku. Usqhayta ñawparispataq wicharirqa uj sicómoro sach'aman chaymanta rikuyta atinanpaq imaraykuchus Jesusqa chayninta pasanan karqa. Jinapi chaynejta pasashaspa Jesusqa qhawariytawan Zaqueota nerqa: Zaqueo, usqhayta uraykamuy, kunanqa wasiykipi qhipakusaq, nispa. Usqhayta uraykamuytawantaq Zaqueoqa ancha kusiywan Jesusta wasiman pusaykorqa. Chayta rikuspa tukuy runas t'ukuq churakorqanku, uj huchasapawan waqyachirichikun, nispa. Chanta Zaqueoqa sayaykuspa Señorta nerqa: Señor, tukuy kapuwasqanpaq khuskanninta wajchasman qusaq, sichus pimantapis ch'awkiyaspa imatapis churarqani chayta tawa hinastawan kutichipusaq, nispa. Jesustaq payman kuticherqa: Kunan p'unchay kay wasiman salvacionqa chayamun, Zaqueopis Abrahampaq wawan kasqanrayku. Runaq churinqa hamun chinkasqa kaqta mask'aq salvaqtaq. 10 chijllayninkama ñawirinchis. Kunapaqarinpi Zaqueomanta parlasqa. Qankuna riqsinki Zaqueota, chari? Imaynatataq niwanchis Zaqueo ujnin chijllayninpi ñawirispa? Iskay chijllayninta qhawarispa. Jesús pasasharqa Jericó llaqtanata, chaypi tiyakorqa uj runa Zaqueo sutiyuq. Kay chaypi lluqsisanchik qhipanpi nin. Chaypi nisanpichu Zaqueo kasqanta, payqa jefe karqa. Qankunaman gustasunkichikchu chay kuraq kamachi? Chay kuraq kamachi ñuqaman gustawan. Kayta apamuy, haqayta apamuy, hinata payqa kamachillan. Chukusqamanta payqa nin, kayta apamuy, haqayta ruway, nispa nin chay kamachiqa. Payqa mayma ruwanchu. Qankunaman gustasunkichikchu chay kamachiq kay? O kamachisqa kaychu gustasunkichis? Pastor kaspa manchay k'acha kasan wawqe masis. Pastorpis askha kutita parlan. Chay chhika wawqe masis salvacionta taripanku. Pastor ñuqa hina kaychis, mana ñuqa chayta entiendeyataqchu kani seminarista karqani. Chay pastorpaq lugarninta qhawarispa payqa mana samaspa hinanchu. Chantapis askha chaypi kasanku suyasanku paywan parlarinankupaq. Ñuqaykupis pastorwan parlaymunayku, pero payqa mana tiempoyuq kasan, chay chhika runas payta suyasanku. Ñuqaman manchay gustawaq viajay. Pastor kaspa hinatachus viajasqa, hina ñuqa yuyayniypi kaq. Pastortaq nej huk domingo p'unchaypi, imaraykutaq wawqi chay chhika salvacionta taripankuri? Salvación taripaytawan ma entiendenichu nin payqa. Imarayku hinata tiyan nin. Iglesiapi karqa huk doctor médico, payqa odontólogo karqa, kirusta payqa hampiq. Ñuqapaqqa k'acha allin tiyaspa hinan sumaq ganan, pastortaq parlaspa niq, ay kay manchay waqcha kay runaqa nispa nin. Ñuqapaqqa kunan chayqa kuraqña kasan. Chay doctorpata tiyan clínica, askha runas chayman rinku. Pastortaq nin waqcha pobre kay runaqa nispa. Ah, pastor nin chay anciano allin kaspa hinan kanpis, pero tukuy p'unchayninpi imata qhawan. Ah, clienteta simiyki kichay ah nispa kicharispa imata ruwan llank'anan mayqinta kashan. Sut'iyaymantapacha tutayanankama runaspaq siminta qhawaspa kasan. Chayta pichaspa, tukuy p'unchayninpi pichaspa, p'akispa, urqhuspa. Chaymanta waj anciano parlallarqataq. Sapa p'unchay cirugiata ruwanqa khuchuspa runasta, llawarta qhawaspa. K'acha kaspa hina kanpis. Pastor imata nin? Ah, ñuqaqa Bibliallata kicharini. Imata qhawani? Ah, chayta compartini. Chay palabrata compartispa, sayk'uspa samani, puñuni. Chanta wawqi masis huktawan hamunku compartispa kay evangeliota Dios tukuy kayta apaspa tukuyniqman. Imaraykutaq qankuna ma pastor kayta munankichischu nisan. Amén wawqi masis. Pastorchu qankuna kayta munankichis? Nichu pastor kayta munankichis? Astawan allinchu doctor kanaykichis. Ah, tukuy p'unchayninpi simita kichaspa chantapis kay chayqa q'apan. Millay q'apan tukuy imaymana runaspaq siminta kichaspa chayta payqa hina llank'asan. Kunan kuti ñuqayku viernesta Caranaviman viajayku. Caranaviman rispa chaypi seminario bíblico karqa. Sut'iyayninpi chayaspa kuskay tutakama chayaspa sukhayayninpi CLFta ruwarqayku Asamblea de Dios iglesiapi. Ch'isiyayninpi waj hina iglesiañataq parlarqa. Chaypi seminario bíblico kan qayna sábado p'unchaykama ruwayku. Pisi tiempo karqa chaymanpis chayaspa hinamanta wakichispa mikhunata panaykunas chay retiro wasiman rirqayku. Chaypi casadosmanta campamento karqa q'ayantintaq domingo p'unchayta manchayta domingo chay campamento casados tukukun q'ayantintaq lunes p'unchayta iskay phanita manchay waqarqa. T'ukuriq kayku tukuy imatachá yaku apakapun nispa hinata. Chaymantapis riyku casadosqa fútbol phullamuyku huch'uy kancha tiyan. Chantapis chayqa arena hunt'a kasan yaku hunt'aykusqa. Pastor testifica, pastor gracias pachaquyki nispa, pero pastor chay chhika arenata apamusqa qhawariy bolsilloyta. Ñuqa imata qhawani tukuyraqpi yaku hunt'asqa kasqanta, pero chaypi niverasqa nin. Chanta waqnaqman pusawan astawan pataniqman. Chayqa uraykusqa kasarqa. Chaypipis pastor ñuqayku askha qullqita ganayku. Qhawachiwa hayk'ata ganankiri? Mana qullqichu material arena tiyapayku rumi tukuy imata apamunku. Ñawpaqta kayqa bajito karqa. Kunaqa rumi hunt'a kasan. Yaku kaynaqta ma hamunchu nin. Chaypi paykuna qullqita ganasqanku nin. Chayta rumipi tukuchispa askha qullqi nisanku. Chaypi usqhayta qhawayku chay mana afectanchu nimatapis. Chunka kinsayuq p'unchayninpi chaypaq wakichisanku chaypi deporte kanqa, pukllanapaq campeonato kanqa. Casadospaq kashan chayqa. Ñuqayku ma munaykuchu warmisniyku waqwan casarakunankupaq. Qhariqa rato wañun warmi usqhayta casaran wawan. Chayrayku allin saludnin kanapaq iglesiapi evangeliowan. Chayrayku ñuqayku tukuriku allin saludniyku kanapaq ñawpaqta. Allin salud kananpaq imata ruwananku tiyan wawqimasis. Wakin nisanku ginsengta mikhunankuta. Allin hampita mikhuspa ima kanpis. Mana chayqa aswan allinchu kasan ñawpaq cultopi chayta parlayku. Celulas nichisqa ujinataq. Animal pata, runaqta, qoraspatapis ujinataq celulasqa. Sapa célula runaspata tiyan punku nin doctoresqa chayta yachaqaspa. Chay celulaqa punkuyuq chay punkuta kicharinanku tiyan chaypi recién chay hampi yaykuy atin chayta mikhuspa chaytaqa hap'iy atin. Wisq'an chay hampita tomasanku kanpis mana ima efectopis qhawakunchu chayrayku sapa runapata tukuy mana huk runata inyectanqanku chayqa as rato sanuyanqa. Pero wakinkuna inyectachinku ay nanawan nisanku. Pero imata hinayachisan punku kicharikuna tiyan kunan paqarinpis yachaqakun pichus piqpatachus sunqu wisq'asqa o kichasqa kasan chay yachaqakun ñuqa imaynachus kasanku chay ñuqa qhaway atini. Imaynamantataq chayta qhawariy atiniri? Huk runa ñuqa manchay wisq'aqa chaypi lluqsillantaq hinapi wist'umanta qhawawan. Hinata qhawawan waka hina qhawawan. Sunquqa wisq'asqa ñuqapaq nima palabrapis yaykunqachu. Chayrayku imaynata paykuna uyarinanku tiyan? Ñawisninkuta hatun kicharinanku tiyan, hatun kicharispa ñawinkuta. Chanta parlaspa paykuna ñawiswan qhawaspa parlaspa wak runawan pay wak lado qhawaspa wak lado qhawaspa puñushan chayqa pay sunquta wisq'anchaqapun chayri. Asikuy atinkichis wawqimasis. Coreapi kinsa kaq edad hamun 60 watamanta astawan ñawpaqman paykunata askha situaciones tiyan imayna kanqa kawsayni. Kuraqlla kanku chantapis familiayuq kanku pitaq cuidawanqari. Paychuqwan chay futuro imaynatataq kanqari saludniy unquykun chay chayrayku llakikunchu manachu llakikun. Chayman hamun uyampi mana asiriy kanchu payqa llakisqa kasan chayrayku iglesiapi imata yachachiwanchis. Asiyta imaynata asinku loco hina ja ja ja. Chaypis yanapallantaq. Chayrayku kay claseqa asinapaq. Imaynata asin? Loco hina. Chay yanapan nin. Iglesiaman hamuspa chayta ñuqanchis yachaqanchis imaynata asinku loco hina loca hina asinku ja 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 chay yanapawanchis. Chayrayku iglesiapi piensaspa askha imasta ñuqayku wawqisninchis imaynata tiyanqanku pay kusiypiri imaynatataq saludniyuq paykuna kawsakunqanku hinamanta paykunapis predicay atinku kay evangeliota mana saludnin kanqa chay imaynata predicanqari mana kusiy kanchu. Imaynatataq kay evangeliota willay atinqari chayrayku ñawpaqta qankunaqa wawqimasis kusiypi tiyanaykichis tiyan Chaypi t'ukuriyku casadosqa askha watas paykuna kawsananku tiyan, mana usqhaytachu wañunanku chay. Qosan rato wañupun chayqa warmi kusisqa kasun, imarayku wajwan payqa kasaran, mana ñuqa chayta munanichu wawqi masqankunapaq. Ñuqaqa ñuqawan khuska askha watasta kawsanaykichis munani. Chayrayku ñawpaqta ñuqaypata allin saludniy kanan tiyan, mana estresakunaychu tiyan, ni cáncer ni ima unquy kapunawanchu tiyan, kusiypi tiyaspa. Chayrayku chaypi t'ukurispa casados imaynamantataq allin saludnin kananpaq ñawpaqtaqa mayqinta ñawpaq ruwananku tiyan, nichu qankuna yachankichis chayta allin salud kananpaq ñawpaqta qankuna qunqapunkichis chaytaqa. Predicay tukukuqni tesorero $100 cobraychis sapa hukta, mayuyakunqanku chay ama saqiychis lluqsiyta. Allin salud kananpaq ñawpaqta allin mikhunanku tiyan, mana allin mikhunku chayqa kuraqkuna kaq imarayku paykuna wañunkuri, mana accidentewan ima paykuna maynanta wañunkuri, paykunaqa ma allin mikhunkuchu, kuraqña kaspa ma mikhunkuchu. Chaymantapis apetitun chinkapun. Allinta mikhuspa ñawpaqtaqa allin saludniyuq kanqa chayqapunchari. Chayrayku sumaq mikhunaykichis tiyan, amen wawqi masis. Allin mikhuyta, allin mikhuspa kuna kuti karanapi iskay plato mikhurqayku. Qankunapis hinatachu mikhunkichis? Mikhunkichis mana rikhachu kanpis chay hina mikhuytawan allin mikhuspa k'acha saludniyuq kanqa. Ñuqa pastortaqa rikhuni. Kunan 83 watayuqña kaspa allin mikhunkichis chayqa allin mikhusqa kankichik. Chanta iskay kaq ima kasan ejercicios ruwanaykichis tiyan. Wawasniykichis wawasqa astawan askha ñuqanchismanta paykuna mikhunku. Hinapis paykunaqa parlasanku, correteasanku. Chanta uktawan llarqhallawantaq llarqhawan nin. Chaypi chukusqa kaspa sayk'usqa kasani mana. Kuraqña kaspa manaña astawan kuykachayninchu. Puriy, usqhayta puriy chay yanapan. Imananan chay qhipakuy munan. Imananaqtinqa astawan purinan tiyan. Askhata purisun chay ruway. Warminiwan kaypi manchay chiri nispa chiripi tiemponchik karanapi nispataq manchay calor. Manchay calor haqaypi ruwan matikunchu. Chaypi kasaspa uktawan hamullantaq chiriñataq kaypiqa. Cuerpoyqa qhasa, calor. Uktawan qhasa, cuerpo imata ruwan? Chiriqtin imata ruwan cuerpo? Yachaqakun. Calor más rin chaypis chay cuerpoqa yachaqakuyta munan. Sufrin kanpis, hinapis chayqa yanapan. Kay La Pazpiqa manchay chiri qankuna manchay munakunkichis La Pazta. La Pazllapi manchay chiri. Imayna kasan chayqa yachaqakunkichis kaypi. Imaniyta munan? Acomodakunkichis. Kay cuerpori ujinataq ujina ch'ampas chayqa sumaq kasan. Amén wawqi masis. Casadospis parlaspa, casadosman parlasharqanchis waqnamas ripunchis. Chayrayku 13 p'unchay diciembre killapi campeonatos kanqa. Casadosqa rinaykichis tiyan. Amén wawqi masis. Chay inscripciones chaypi kallantaq aportes. Dios qowasunchis ama llakikuychischu. Warmispis panaykunasninchis munankichischu qankunapis riyta? Hermanasnichu qankuna munankichis riyta? Qankuna munankichischu qusaykichista waj warmiwan casarananta? Qankunapis kikillantataq chayrayku allin saludniykichis kanan tiyan. Hermanaspis munankichischu riyta? Chayrayku hermanaspis equipo ruwanaykichis tiyan, wakichinaykichis tiyan. Chayrayku sabadota 13 14 p'unchaypi chay campeonata ruway atinchis. Invitaspa mosuq runasta munayku compartiyta palabrata riqsiyta munayku. Dios yanapawasunchis. Chaypi pisi tiempopi qhawarispa chay retiro wasita chanta iglesia Caranaviman kutirisunchis. Chaypi hermanos wakicherqanku qonqapuni chay mikhunaj sutinta escabecheta paykuna wakicherqanku. Kay La Pazpipis kanchu escabeche llamerqankichischu qankuna? Qankuna kaypi escabecheta mikhunkichis mana chayqa originalchu kasqan, jaqaypi original. Manchay calor kasqanrayku. Chantapis q'oñi, escabechipis q'oñi, chay hina calor ruwan, mikhunapis q'oñi. Hinapis mikhuyku sopata. Chantapis kallantaq aychan pollomanta. Chayta yuyarikuspa llawsayasani wawqimasis. Aychata mikhurqayku, chayrayku ñuqawan khuska rinaykichis tiyan. Maymanchus rin pastor, chaypiqa allinpuni kasan. Mikhurqayku, pero astawan misk'i karqa sopan. Manchayqa sudarichiwaj. Hermano Jesuswan rirqayku, pay ñuqawan khuska rirqa. Payta waturqani, qanqa cristianochu karqanki? Paypaq tatanqa pastor kasqa. Tatayki pastorchu mana nin. Imaraykutaq Jesús suti churasunku? Es que Navidadpi payqa paqarikusqa. Chayrayku Jesusta sutichasqanku. Ñuqaqa piensarqani tatasnincha pastores nispa. Chay sutiqa espiritual. Ñuqa hinata t'ukurqani. Payqa Navidadpi nacikusqa chayrayku Jesús sutichasqanku. Payta qhawaspa manchay sudasarqa. P'achanta ima q'ochaspa. Castigasqapis kanman hina manchay calor. Mikhunapis q'oñi, hina ñuqayku waqarispa waqarispa mikhusayku. Sudaspa. Ñuqayku parlayku, imarayku kay hina misk'i kay mikhunari? Kay polloqa criollo ninku. Chantapis chay sopaqa original haqaynaqmanta, manchay misk'i. Ujtawan mikhuyku segundota iskay plato mikhurqayku. Chanta mikhuytawan ujtawan mikhuy munarqani. P'enqakusharqaniña, imayna pastortaq kayqa mikhullan nispa niwanqanku nispa p'enqakuq kani. Mana astawan mañayatarqaniñachu. Manchay misk'ita paykuna wayk'urqanku. Ujni kaq p'unchaypi iskay kaq p'unchaypi. Kunan ch'isi chamuyku tukukuqtin. Chayamuspa hermanosta qhawayatarqani. Sapa eventopi paykunaqa sirvinku. Meriendata, juguta, yakuta, mikhunata ima pastorespaj. Ñuqaqa manchay takañu kani wawqimasi, ni hayk'aq gastay munanichu. Mana qoritapis munanichu, chayrayku takañu kani chayqa punchari. Ñuqapaqqa mana mana astawan mana allin wakichis nispa. Mana yachanchischu uyarinqankuchu manachus allinta. Imaraykutaq almuerzota payman qorinku nispa hina ñuqa tukusharqani, pero wawqimasis Caranavimanta wakichirqanku mikhunata misk'i mikhunata. Chanta Coca-Cola chayman churarqanku yakuta, meriendata. Ch'isinpi seminariopipis ujtawan merienda. Chanta ñuqa t'ukurirqani. Chay wawqimasi sudarispa iskay grupos tiyan Caranavipi. Musuq p'unchay Diácono Alejandro, chanta panay Hilda warmin, kurajña kanpis payqa manchay sumaq takirin, chayrayku invitayku paykunaman. Diácono Alejandro, tiempoyki kan chayqa La Pazman hamuy, kaypi tiyan grabanapaq. Grabayta atinchis chayta, imapaq? Paypaq takisqanta grabay munani, warminpaq takisqanta ima takiykunasninta. Chanta ñawpaqta takiyninta grabasunchis manchay k'acha kashan chayqa. Chanta Jerusalén Radio niqta chaytaqa apachisunchis. Chayrayku hermano manchay kusisqa kasarqa, simin aysarisqa kasarqa. Imarayku wawanqa Brasilpi kasan, wawan, pana, churin, ususin Brasilpi kasan, paykuna radio niqta uyarinqanku. Chanta vestidowan p'achallispa videota ima grabasun Facebook kapuwanchis ñuqanchispata, chaypi matrimonio takirispa alabaspa ñuqa chayta wicharichisaj Facebookman, chayta payqa ñuqata qhawawaj, payqa manchay kusisqa kasarqa. Chanta simin kicharispa tukuyma parlaj, pastor mana ñuqa takiy munarqanichu, pero warmiy ñuqata tanqawan. Chaypi parlaspa tiempowan willaway kayman hamuspa grabasunchis nispa. Qankunapis kaypi testimonioykichista munankichis riqsichikuyta chayqa kaypi qankuna internacionalpi lluqsinkichis a nivel mundial. Kaypi lluqsisan Facebook lluqsin aywayuqpata 10,000 runas qhatiwanchis chaynaqta. Canalninchis YouTubepi tukuy ukuti qankuna famoso kayta munankichis chayqa ñuqayku atiyku kutichiyta chaypi qhasillamanta kay evangelioqta tukuy imata qankuna ruwayankichis. Chanta kallataq waqta hukuna payqa allinta takin, suqta takin. Chayrayku p'unchay invitaspa chanta Jerusalén Radio niqta tukuy suyupi uyarinqanku. Imata qankuna kayta wawqi mas qhawarinkichis? Kaypipis qankunaqa masillapichu kaychis. Kayta ruwananpaq imata necesitan wawqi masis? Kunan kutipi ñuqa qhawaytaq kani Caranaymanta kasaqtin paykunaqa sirviq kanku huch'akanku tukuy sunqu. Imapaq kayta tantin nispa. Imaraykutaq kay sirvinri? Paykunapis qhawayatarqanku ñawpaqta paykunata sirviq kanku. Chanta wak pastores kay evangeliota uyarispa familianchispipis runas hamuspa kay evangeliota uyarinku, hinamanta salvación taripanku. Kaypaqqa wawqi masis tukuy chich'aspa haqaypi wawqi masi wakichispa sut'iyayta 15 p'unchayninpi wakichispa chanta tardeyninpi wakichispa paykuna llank'anku p'unchaykunata llank'aspa chay llank'anata tukuspa hamunku sirvispa. Dios askhata yanapawanchis. Chanta mosqos runas participanku. Pararqa manchay kallpawan pararin ñuqayku manchay reclamarqayku Diosta manchay karu nispa. Truenos ima karqa manchay pararqa chanta kutispa mana reclamananchik hinata tata Diosta. Chiripi chamuyku ch'isin Manchay gracias quni chayrayku. Ch'isi ñuqa qhaway atirqani chay Caranavi llaqtata manchay k'achitu kasqanta. Ñuqa hina tiyay munarqani Caranavipi, mana ñuqa imatapis ruwanichu puñullani. Wawqi masi sirvinkuchu manachu chayta. Chaypi qhaway atirqani imatachus Diospi llank'an. Chaypi kusisqa kasqanchis kunan Zaqueomanta ñawirinchis. Zaqueoqa jefe karqa nin kaypi ñawirispa. Iskay t'aqa, iskay chijllayninpi. Chaypi tiyakojqa uj runa runaj Zaqueo sutiyoj impuesto cobrajtaj karqa. Kay kinsa chijllayninpi payqa qhawaymunarqa pichus Jesús kasqanta. Imaraykutaj pay allinyachimunankuna Jesusta rikuspa? Mana interés ni kanchu, imaraykuchus payqa yuyarichiwan askha kutita familia invitawarqa pastil iglesiaman, mana ñuqaypata iglesia karqachu. Astawan allin kaj kastan estudiasqa. Jina chantapis ganakuyta interés kay kay qanman pusanaypaj ñuqamanta aburrikunanpaj. Seminariopi kasaspa ñuqapis wasi wasi chayta paran. Señor, qankuna creenkichikchu Señorpi? Chay Zaqueoqa jefe kaspa, qhapaj kaspa nimapis faltachanchu. Qankuna t'ukurinkichikchu imaynachus kasqanta? Tukuy imamanta mana yachanichu kawsariykichispi imachus kan chayta. Kinsa chijllayninpi ñawirispa, payqa Jesusta rikuyta munarqa pichus kasqanta riqsinanpaj, wat'a runa kaspataq mana rikuyta atirqachu pichus kasqanta nispa. Payqa mana kallpachakunachu tiyan, tatan tukuy imata junt'an. Tukuy imata tatan junt'aspa mana ima faltarqachu. Hayk'aqtaq wawas tatankuta mamankuta chinkachinku chanta chimpamunku? Wañunkichis. Wawas t'ukurinku pero Papa tata rikuspa chay wawata faltanraj nispa. Ima faltan? Ñuqapis qhawani chayta iglesiapi wakinkuna waqamasis wakinkuna mantinanku wakinkunari qullqita hap'inku kanpis kay Qankuna tata wawasniykichis kuraqña kaspa qankuna qullqita paykunaman qullankichikpunichu manachu? Yachaqanan tiyan chayta yachaqanapaq uj boliviano chunka boliviano kanapaq chayta ruwasqanku. Kuraq waway sunquqa boliviano chayqa Unsuman haywaspa imatapis payqa pachi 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 tayta manchay kusisqa churakun. Ujtawan tiempo pasaqtin sunqutañataq. Hoy hap'ikunan kunan kunan tikanan tiyan. Mana payqa takanchu hinaspa payqa yachaqarqa chayta. Imatas ruwan? Chay p'unchaypi hap'in chay p'unchaypi tukuymanta hunt'aymuna. Tatay qhawariy misk'i regalaway. Imaynata kasan rato gastakunku qullqiqa. Imata rantin audífonosta chayqa aswan karu pisqa chunka bolivianos, pero ujnin kaq wawayri payqa misk'illata chocolatellata chiclellata chayta qhawchisan chayqa rato tukucharpayan chayta. Qhawaspa kuraq kaq turanta imaynata paykuna qullqita paykachanku kunanqa ujhinataq. Chayrayku sumaq kasan wawas khuska kananku. Sullk'akaq wawaypis yachaqan chayta qhawaspa imata yachaqan? Qullqita atakuyta pero ma aguantachinchu. Colegioman lluqsimuspa qhawan. Colegioman yaykusapipis chaypi tiyan dulce, misk'i, chocolates chaypi funt'ita tukuy ima tiyan. Chayta pasaspa munan rantiyta ujmanta uj paykuna rantinku. Chayrayku necesita yachaqayta paykunaqa. Chayrayku wawasninchis mana yachaqanku chayta chayqa mana askha qullqita paykunaman qunachu. Wasita loteta qusunman o askha qullqita mana qunanchischu tiyan mana yachaqanku chayqa. Haywanchis chay paykuna imata ruwanku? Wawasninchis imata ruwanku? Waway hina, chay ususi hina askha necesidadni tiyan chocolate, misk'i, chiclesta, montón payqa rantin, chaypi gastan qullqinta. Chantari? Chanta ayunasan. Chayrayku paykuna yachaqananku tiyan administrayta mana qullqillatachu. Tiempontapis 24 phanita uj p'unchay chanta wasunawan imantachus parlananku tiyan chaytapis. Kuraq kaq runawan masinwan sullk'akaqninwan yachaqanan tiyan parlayta ujmanta uj. Chayrayku tatan mamanqa yachachinan tiyan. Chayta qhawaspa wawayqa wawayqa yachaqaña atin recién haywana tiyan qullqitaqa. Wasita haywan chayqa chay wawanqa iskay wasi ruwanqa. Chanta 15 wasiyuq kanqa. Pero uj wawa mana yachaqan chayta chayqa wasi haywanqanku chay ima kanqa? Tatay uj wasitawan quway nispa ninqa. Chay necesidadesninpi tukuy chaytaña apaykachan. Chayrayku tatasqa wawasninkuta munakuspa necesitanku yachachiyta quyta kay imasta. Kaypi chay hijo pródigopis mañarqa imata mañarqa? Kuskan p'unchayta tukuchasaj, ama llakikuychischu. Kunan kuskan p'unchayta tukuchasaj, puntual tukusaj, relojniyta qhawasani. Ñuqa kayman saqeni chayta. Imaraykutaq chay hijo pródigo mañarqa tatanmanta herencianta? Apayqa t'ukurerqa tukuy ima kasqanta. Capitalla faltan. Capitallata qonqa quway, ñuqa ruway atisaj llank'asaj chay sonqonpi karqa. Waj palabrata parlaspa waqemasis payqa confiakun. Chay hijo pródigo imata ruwan? Confiakun paypi. Imata confiakun? Ima chay hijo? Ñuqa atini llank'ayta allinta, ñuqa atini ganayta allinta, ñuqa runasta convencey atini negocianaypaq. Imalla faltan? Capitalla faltan. Chayta ñuqa mañasaj tatay quwanqa chayqa ñuqa ruway atini allinta. Chay sonqowan paykuna tiyay atinku. Qhaway atinkichis kunan paqarin qankunapis chay sonqochu kasankichis? Chaychu kapusunkichis? Mana kanchu chay tataykichisman chay sonqo tiyan. Imarayku chay hermano chayta qhawaspa iglesia cargon tiyan qhella kaspa hinan. Mana allintachu ruwan. Para chay cargonqa chay chayta ruway atini. Chayta t'ukun imapich t'ukunku wakinkuna ñuqapis faltawan chay ñuqa yachachiy atini allinta. Ñuqa kayta ruway atini chaypi t'ukurispa chay sonqo kapusunkis wawqima chayqa. Chay hijo pródigo chay sonqo kaqtin ima kanqari? Imayna tukun chay hijo pródigo? Ñawpaqta qullqita payqa mañarqa. Imaynata chayta tukucherqa? Tatay qullqita quway, necesitani. Ñuqa llank'asaj chanta askha qullqita ganaspa kutichisqayki, hina qhawachisqayki qullqita quway. Waway mana niraq qanqa yachaqankichu allinta. Tata imata kasan sumaqta yachaqay? Mana yachanichu. Faltasunkiraq qanman. Mana tatay kunan yanapariway ñuqa ruway atini. Sapa p'unchay torian wawasninta. Tatan qhawaspa chinkachinqa chayta yachaspa qun. Imaraykus ratuman ratu toriykachan mañaspa. Wawan chanta imatataq nin? Qanqa manachu tatay kanki? Qanqa padrastro kanki. Imaynata hina wawayki mañasunki maquwankichu? Qanqa padrastro kaspa hinanki. Hinata maqanakun. Imaynamanta hina waway parlawanqa imayna padrastro kasaq? Kayqa kaypi qullqi kasaq riy llank'amuy nispa. Quspa qullqita hap'ispa kushkakaq wawan ripun. Mayman pay ripun? Ayni yachimanchu ripurqa? Chayman llank'aqchu ripun? Mayman ripunri? Karuman ripun. Chanta imata ruwan? Askha qullqitachu gananqa? Niraq llank'asaspa? Llank'aspa askha qullqi gananqa chay ma tiempo kanqachu disfrutananpaq. Astawan allin niraq llank'asaspa uchikanta disfrutarisaq. Hinata payqa yaykun disfrutaq rameraswan warmiswan fiestaspi. Chaypi tukuy qullqinta tukucharqa. Qankuna chayta t'ukuriychis. Qhawariychis chayta wawqimasis. Tatan uj waranqa dólares haywaman chay hayk'a dólares kam? Uj waranqa dólares haywaspa atinman disfrutayta warmiswan fiestaspi uhyaspa machaspa. Pero phisqa pachaq waranqa dolaresta, suqta pachaq dólares, suqta pachaq waranqa dolaresta t'ukurispa payqa t'ukurimay kuskallanta gastasan nispa. Pero chay runari hayk'ata gastarqa? Bibliapi nin tukuy imata payqa gastasqa. Hayk'ata pierderqa? Uj waranqa dolarestachu chayqa pisichu kasan wawqimasis? Pisichu? Imaynatataq tukuy chayta chinkachiy atinmanri? Kay pachapiqa hina kasan. Warmis, rameras, paykunapis sumaq yuyayniyuq kanku. Imaynamantataq pay qullqita kay runamanta urqhusaq? Hina t'ukurinku paykunaqa. Misk'i parlarinku, k'acha parlarinku. Chay profesionin paykunataqa paykuna yachanku imaynatachus suwanankuta, imaynatachus ruwanankuta. Chaypi tukuy qullqinta payqa chinkachirqa. Chay qullqi chinkachisqanmanta mask'aspa llank'anata ma trabajopis karqachu. Maypi llank'arqa kay wawari khuchista michispa nin. Khuchipis allin mikhun, pero chay hijo pródigo ma mikhuy atiqchu. Mana karqachu imapis. Chaypi payqa sin yuyarikusqa nin Bibliapiqa. Imata yuyarikurqa pay? Tatantachu yuyarikurqa? Bibliapi hinatachu tataman yuyarikun, hinatachu nin? Mana interesnin karqachu tatapaq. Llarqhawan kunan. Kunan imata munan? Mikhuyta, mikhuyta munan. Llarqhayniyuq kani. Yuyarikuqtipitaq allin mikhusarqa? Chay esclavos tatanpaq wasinpi tiyan paykuna allinta mikhusarqanku. Ñuqa rikhuni paykuna imatachus mikhusqankuta. Llank'aytawan campomanta wasiman kutirimuspa imaynata mikhunku? Pastor Andrés hina escabecheta sudarispa mikhuspa wak platutawan, wak platutawan hinata saqsaspa esclavos hina. Chay hijo pródigo imata yuyarikun? Chay esclavos, esclavos kanku kanpis imaynata mikhunkuri? Pastor Andrés hina escabecheta sudarispa mikhuspa misk'ita. Chayta yuyarikuspa nin esclavosqa chay jornaleros llank'akanku tatanpaq wasinpi. Chayta payqa munarqa. Ñuqapis hina mikhuy munani. Mana wawan manaña chay tituloqa necesariochu. Ñuqaqa allinta mikhuy munani. Chanta, chanta kutirisaq tataypaq wasinman. Imaraykutaq chayta parlasaneri? Chay hijo pródigomanta Saqueopis kikillantata. Saqueoqa jefe karqa, qhapaq karqa. Imaraykutaq payqa manchay Jesusta qhaway munarqa? Paypaq kawsayninpipis mana hunt'ay atirqachu sunqun nimawan. Ma hunt'ay atiqchu. Imapaq sirmi chay? Qullqi, carguyuq kay, kawsayninpi ch'usaq kawsaynin karqa. Mayman hunt'achay atirqachu, pero chaypi Jesusta uyarispa Jesús Jesús quyta atiwan tukuy imata kusiyta. Payqa qhaway munarqa chanta qayllaykurqa. Chayman qayllaykuspari askha runas Jesús chayniqta pasanqa. Pero chayta qhawaspa chayman qayllaykuspa askha runas chaypi kasarqanku. Kay Saqueo runari kay Saqueoqa hatunkaraychu karqa, huch'uy runachu karqa? Kaypi qhawarisunchis Bibliapi. Kaypi niwanchis kinsa chijllayninpi lluqsin. Payqa Jesusta rikuyta munarqa pichus kasqanta riqsinanpaq. Wat'a runa kaspataq mana rikuyta atirqachu runas k'iski kasqanrayku. Askha runas chayman chayasarqanku, chantapis payqa huch'uy karqa. Jesús chayniqta pasasarqa hatunkaray kaspa pay qhawayta atinman karqa. Pero wat'a runa kaspa mana rikuy atirqachu. Chayrayku payqa yuyayninpi t'ukurerqa kay tawa chijllayninpi niwanchis. Usqhayta ñawparispataq wicharerqa uj sicómoro sach'aman chaymanta rikuyta atinanpaq. Imaraykuchus Jesusqa chayninta pasanan karqa. Kay Saqueoqa t'ukurerqa. Imata t'ukurerqa? Payqa ñawpaqta qhaway munarqa chaqapuni chari. Payqa rikuyta munarqa pichus Jesús kasqanta yachay munarqa. Chanta qayllaykuytawan mayniqtachus Jesús rinqa. Chaypi askha runa k'iski kasarqa. Saqueo imata t'ukurerqa? Imaqta? Askha runa ñuqa huch'uy kani. Imaraykutaq tatay mamay hina nasichikuwarqa kay hina huch'uyta nispa. Tatay mamay hinatachu Saqueo nirqa? Imata ruwarqa Zaqueo? Chay maynejtachus Jesús renqa chaynejman risaj nispa payqa usqhayta risqa, usqhayta rispataj imata qhawarqa pay? Chaypi uj sach'a karqa, chay sicómoro sach'a qhawaspa chayman wicharispa juch'uy kaspa chaymanta payqa rikhuyta atin chay pataman wicharispa. Chay patamanta payqa qhawarisan Jesusta. Ah, Jesús kaypi kasqa, manchay k'acha Jesusqa, manchay k'acha Jesús kasqa, payqa qhawayaterqa chay patamanta. Cheqapunchari Jesuspis qhawarqa, imata qhawarqari? Zaqueota qhawarqa, llakiy, phuti, Jesús chayta qhawarqa. Imaraykutaj kay runa chay jinata ñuqata qhaway munan? Imarayku qhawaway munan ñuqata chanta? Jesús chayta yacharqa. Manchay wajcha kasqanta Zaqueoqa. Chay Zaqueoqa wajcha mana kusiy kanchu. Jesús qhawayta munarqa cheqapunchari uj kawsayta, astawan alli kawsay. Chayrayku parlarqa, uraykamuy, ñuqa munani yaykuyta samayta, wasiykipi samay munani. Chaypi payqa hap'irqa. Kunan paqarin qankunapis munankichischu qhawayta rikuyta Jesusta? Wakinkuta qhaway munankichischu? Wakinkuta qankuna qhawariy munankichis cheqapunchari. Chantapis iglesiaman hamuy munankichischu? Mana, mana. Biblia ñawiriy munankichischu? Mana puni, ni puni. Ofrenday munankichischu? Mana, astawan mana. Mana munankichischu. Pero wakinkuti riy munay, riy munani iglesiaman, necesitani, kawsayniypi necesitani iglesiata. Pero chaypi supay llank'allanta, imaynata llank'an? Ay, kay pastor coreano millay uyayuq. Ay, payqa jina jina, imata ruwan chanta? Saqen, mana saqenñachu riyta. Bibliata ñawirisaj, ima p'unchaychus novelallata qhawasanku, peliculalla qhawasanku. Kusiypi. Pero wakin kutitaq Genesista ñawirimunani. Pastor nej, kay hallp'a sunquyqa, Biblia ñawirimunani. Lluqsinchu chay manachu sunquykichispi? Qankunapa nichu sunquykichispi chay lluqsin? Lluqsin chayqa. Kunan paqarinpis Zaqueo. Payqa qhapaq karqa, nimanpis faltarqachu. Dios qorqa tukuy imata, tukuy chay sunquta payman qorqa. Ñuqa necesitani Jesusta. Faltallawantaq imaspis. Chay sunquta qospa Zaqueoqa hap'ispa chay sunquta, Diospa sunquta hap'ispa payqa usqhayta rirqa. Imayna pay condicionin karqa? Payqa huch'uy runa karqa, ma qhawayatirqachu. Pero chay Zaqueoqa imata hap'irqa? Diospa sunqunta hap'ispa Dios quwan. Pay yanapawanqa usqhayta rispa tal vez rikhuyatisaq. Zaqueoqa saltay munarqa, hayk'a kutita pay saltaykacharqa? Phinkirispa, phinkirispa, payqa huch'uy karqa, hamp'atu hina. Phinkirispa, phinkirispa, mana qhawakunchu, mana rikhuyatirqachu. Chaki nanawan chanta yuyarikurqa. Imaraykutaq tatay mamay hina huch'uy nasichikuwarqa? Chanta quejakun, piman quejakusan? Familiaman quejakun, tatanman mamanman. Wawqimasis, kunan paqarin qankunapis iglesiaman hamunapaq Dios qusunkichis chay sunquta. Hamunaykichispaq tal vez nichatikunpis, pero hinapis Diospa sunqunta hap'ispa Dios kichanqa. Chayta kichaspa yanapanqa. Mana iglesiaman hamunallachu. Chantapis Bibliata ñawiriy, oray Diosman, ofrenday, diezmay, chantapis hamuy, ñak'ariy Señorpaq. Dios chay sunquta quwanchis cheqapunchari. Chanta Dios chay sunqu quwaqtinchis chayta hap'ispa Dios kichanqa ujmanta uj thaskimanta uj thaskimanta. Chanta tukukuyninpitaq kaypi ñawirillasunta huchillayta. Pusaq chislayninpi. Chanta Zaqueoqa sayaykuspa Señorta nirqa, Señor tukuy kapuwasqanpaq khuskanninmanta wajchasman qusaq. Zaqueo imata kaypi parlasan, wawqimasis? Imata pay parlasanri? Qankuna creey atinkichischu? Nichu creey atinkichis? Imata parlasan payri? Payqa machasqa runa endemoniado hina kasan. Imaynamanta pay chay chhika qullqita tantarqa? Imaynamanta pay tantarqa? Maqanakuspa, insultakuspa, llullakuspa, suwakuspa. Tukuy imaynamanta payqa tantarqa chay qullqita. Chay qullqita tantaspa kunan pay imata parlasan? Señor, khuskanninmanta kapuwasqanmanta qusaqchu manachu? Qusaq nisan. Piman quyta munasan? Wajchasman. Ñawpaqtaqa qhichurqa wajchasmanta. Kunanqa quyta munan. Loco kaspa hinan qankuna imaynata kayta qhawankichis? Mana chayqa normalchu. Chanta sichus pimantapis ch'awkiyaspa imatapis suwarqani chayqa tawa hinastawan kutichipusaq nispa. Payqa chay Zaqueota qhawarispa ñawpaqta niraj Jesucristowan tinkusaspa niraj hap'isaspa Diospa sunqunta imayna kawsaynin karqa? Uj wasi, k'acha wasi, uj auto, mikhuna, mikhuspa, p'achallikuspa, mayman faltachakuspa chayqa punchari sunqun imayna kasan? Llakisqa, ch'usaq, maymapis kanchu, askha condenación tiyan. Ch'isin nisinu puñuyatirqachu pastillastachu tomaspa, qankuna Zaqueota qhawaychis ma puñuyatinchu, askha condenacionnin karqa. Uj pastilla, iskay pastilla, kinsa pastillata chayta tomaykuspa, kunanqa hap'ispa Señor Jesucristota wasinpi imata nin? Khuskanninmanta qusaq imatapis wajchasman. Chanta pay ch'awkiyasqa kaspa ñuqa suwarqani qhichurqani paymanta hayk'a kutita? Tawa kutitawan. Wasinpi ima qhipakunqa wawqimasis? Ima qhipakunqa wasinpi? Ma ima qhipakunqañachu. Pero payqa manchay kusisqa kasarqa wawqimas, contento kasarqa. Quspa ima kanpis manchay kusisqa kasarqa payqa qhawan rikun Jesús Diosta qusqanta bendecispa. Kay chiqllayta tukuspa ñawirisun khuskan p'unchayña kunan kasan. Pusaq chiqllayninta, jisq'un chiqllayninta ñawirisun. Chayta ñawirispa khuska ñawirisun uj, iskay, kinsa. Jesusqa payman kuticherqa. Kunan p'unchay kay wasiman salvacionqa chayamun. Zaqueopis Abrahampaq wawan kasqanrayku. Amén wawqimasis. Salvación chayasqa. Chaypi qallarinin. Chaypi qallarini kasan huch'uy imata hap'iy sunqupi. Qankunapis palabra tuyarispa imata munankichis ñuqapis predicasaq kay evangeliota chayqa punchari. Dios chay sunquta quwanchis. Kawsayniykichispi hap'ispa Zaqueo hina ñawpaq kawsayniyuq hina karqa wawqimasis. Pero huch'uy imawan iglesia ukhupi chayrayku hermanos iglesiaman hamuychis. Hermano kayta ruwayatinkichis huch'uy kusi, huch'uy imas. Chayta qhawaspa imataq kawsayniykichispi kawyanqa Dios chay sunquta quwanchis. Wawqimas qankuna predicayatinkichis evangeliota. Hermano kay visitawayta atiwaqchis wawqi kayta ruwaymuwaqchis. Huch'uymanta kay kunasta hap'ispa qhawankichis imatapis askha runas matinkuchu, pero kaypi nin Dios. Huch'uy simita uyarispa Zaqueo hina risaq ruwasaq uchikatawan qayllamanta qhawarisaq hina ruwan. Dios hinata kichan. Usacha chaypi rikhurin, chaypi rikhusqa askha runas Jesuspis chaypi parlarispa chayman chayasqa nin. Imata Zaqueo wasiman chayarqa? Salvación chayasqa. Amén wawqimasis. Bendición chayaspa kikillantataq wawqimasis wasiykichispi tiyan necesidades wasiykichispi kusikunasta suyaykunayta kallpakunata necesitankichis. Chay huch'uysitus mana hatunchu huch'uy chayqa. Chayta uyarispa Diosmanta, iglesiamanta, qankuna avanzaspa Dios kichanqa tukuymata. Chanta wasiykichispipis chayamonqa. Ima chayamonqa? Salvación. Juchasninchis tukuy imamanta, tukuy palabrasmanta, ñuqa huk p'unchay chayllata parlaspa tukusun. Ñuqapis iglesiapi kasaspa ñuqa munarqani qullqita ganay munarqani. Familiay pobre karqa, yuyakuni waqcha kasqanrita. Kawsayniypi ñuqa munarqani qullqi ganayta. Iglesiapas iglesiata saqispa llank'arqani manchayta, chanta ñuqapi t'ukurispa chantapis allin saludniyuq kayta munarqani, ejercicio ruwaq kani, chaypi huk instituto deportemanta chanta diseño gráfico yachaqarqani, chanta hukta chanta llank'aspa tukuy, pero kay pachapi hina qullqita gananapaq amistades kananpaq necesitarqani yachaqayta, chaypi fraternizanay karqa. Mana atikunchu fraternizayta, chaypi necesitakun cervezawan, cervezawan chaypi fraternizana kaq. Parlaspalla ma atikunchu kay pachapi, chanta tomaspa chaypi yachaqani, chaypi yachaqaspa cervezata uhyaspa kawsayniy tukukun adict borrachupi tukurqani. Chaypi urmani, fracasani, chanta unquyniypis, pero huk p'unchay tukuy imata chinkachispa wasillapi kasarqani. Imarayku wasipi kasarqaniri? Munarqani wañuyta hinas chayqa wañusaq, ma ima suyay karqañachu ñuqapaq tukuy imata chinkacharqani. Cuñadaytaq kuraq kuraq turaypaq warmi, kunan anciano pay iglesia Uqsuparpata. Chay cuñadayqa visitawarqa, chanta niwarqa pay, cuñado niwarqa, sapa p'unchay wasillapi puñusanki, yanapay imallapipis familiaman razonniyuq payqa sunquy nanawan kanpis razonniyuq payqa kashan. Imapi ñuqa yanapaniri? Kanan iglesiapi chay qhipapiqa na qaqa chaypi yaku tiyan. Familiayku allin yakuta uhyanankupaq yaku qanqa apamuy nispa niwarqa. Allin kaspini chayllatapis ruway atini, huk bolsa mercado mercado bolsapi chaypi botellas churaykuspa plástico Coca-Cola iskay litromanta quwan, chay bolsa yakuwan ñuqa iglesiaman visitaq kani, chay iglesia oficinapi suyaq kani, pastorestaq pitaq qan kanki niwaq kanku. Ñuqaqa sullk'akaq sullk'akaq turan kani ancianoqta, imataq makiykipi kasan? Mana imapis kayqa, ñuqa p'inqakuq kani. Huk chay mercado bolsapi chaypi botella hunt'a, mana munarqanichu paykunawan imatapis niyta, chayllapi chukusqa kaq kani. Chanta yakuta hunt'achispa, chanta wasiman apaspa, huk p'unchaytaq huk diácono iglesiamanta niwarqa sapa p'unchay kaypa hamuspa ñuqa familiayta serviy munarqani sumaq yakuwan, pero chay ancianoqa ñuqayku ruwasayku cantata navideñata. Qankuna yachankichik imachus kasqanta cantata navideñata. Staff faltan nirqa. Imataq staff? Mana yacharqanichu. Mikhunachu? Qullqichu? Staffqa kay kay hinata nispa niwarqa. Faltan staff, nichu yanapawaykuman nispa niwarqanku. Mana ñuqa ima ruwanichu. Qan staff ruwanki chay, ñuqa yanapasqayki, mikhunata qusqayki. Chaypi allin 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 nispa ñuqa ari nirqani. Chaymanta pacha 20 watataña iglesiapi kasani. Chaymanta ñuqa viajani Australiaman, Estados Unidosman, Hawaiiman, tukuy suyusman ñuqa viajani staff niqta. Maymanchus pastor uqspa rin, chay chayman staffqa rin. Hinata visitaspa Chaypi kasaspa seminaristasta ñuqa rikhuni. Seminaristasqa 19 watayuq kanku, 20 watayuq, 21. Imaynata paykuna ruwasanku iglesiapi? Paykuna takinku seminaristasqa chayqa tusunku presentacionespi. Paykunakama maqanakunku kanpis, paykunaqa chiqchirisanku kusiywan. Paykuna ni maman llakikunkuchu, ñuqa hina qhawaq kani. Haqay tiempopi ñuqaypataqa 30 watayuqña karqani. Ñuqa paykunata qhawaq kani, paykuna locoschu endemoniadoschu kanku. Ma hayk'aq ñuqa t'ukurirqanichu, mana ukyaspa, mana ñuqa tusuqchu kani, mana machaspaqa. Discotecama riq kani machaq, recién tusuq kani. Maqt'a kasaspa, pero paykunaqa mana machaspa escenario iglesiapi tusurinku, ñuqapaq chay uj milagro karqa. Imaynata hina ruwankuri? Waynasqa mana imamantapis llakikunkuchu. Imaynapis kachun, ñuqata niwanku, parlawanku, kurakaq hermanuta hina. Testificaway imaynamanta fregakunpi kawsayniyki, imaynata machaq kanki cervezawan, interés niytiyan nispa watuykachawaq kanku. Ñuqa p'inqakuq kani, qan astawan willaway kawsayniyta, ama kawsayniy yachaqaychu nispa naq kani, astawan allin kawsayniykiqa. Paykunaqa ma llakikunkuchu imamantapis, chayta qhawaq rikuyatarqani ujinata. Chaypi kasaspa ñuqapis munarqani, ñuqapis niraq wañusaspa, uj kuti ñuqa experimentay munani Gunios Corp estapi kasaspa, 30 watata, 30 watayuqkunataqa manaña kachankuchu maymanpis. Pero imata ninku, a ver, qan kuraqña kanki kanpis, gracia taripaspa riyatinki nispa niwarqanku. 30 watayuqqa manaña atinkuchu maymanpis riyta. Maqt'as waynukus universitarios riranku tiyan. A ver, ruwaqay nispa. 15 karqayku kuraqkunaqa, 30 watayuq. Chaymantaqa iskaylla aprobarqanku, ujninkaq ñuqa kani. Chayrayku Paraguayman rirqani. Paraguaymanta kutirimuspa seminarioman yaykupuni. Seminariopi kasaspataq kay Boliviaman chayamuni misionero hina. Uj simita uyarirqani, cuñaday tukuy p'unchayninpi puñuspa wasipi mikhuspa yanapay imallapipis familiaman yakullatapis iglesiaman apamuwaq nispa. Manchay ñuqa p'inqakuq kani, p'inqakuq kani. Mana munarqanichu qhari kaspa imaynata ñuqa yaku iglesiamanta apasan sapa p'unchay, pitaq qan kanki, makiykipi ima kasan, sapa p'unchay chayta watuwaq kanku. Chantapis fracasasqa hina qhawakuq kani, pero uj simita uyarispa chukuykurqani. Watuwan kankupis ari, ari nispalla k'umuykachaq kani. Hinatapis yakuta hunt'achispa, hinata hunt'arqani. Wasiman apaspa, chanta watuwarqanku. Staff, apoyawaqchu chaypi? Imataq staff? Ni yacharqanichu. Mikhunachus, imachus ma yacharqanichu. Qanqa apoyaspa ñuqa qanman mikhuna qusqayki. Chaypi qallarirqani, chaypi uyarispa, Diostaq hinata punkuta kicharirqa yanapawarqa. Chayqa testimonio hermanos chayqapuni. Kunan paqarinpi Dios qusunkichis sunquta qankuna wawqimasis huch'uy sunqusta. Mana sapa p'unchaychu wawqimasis. Hap'ispa, Zaqueo hina hap'ispa, kaymanta ñawpaqman Dios bendicioninta qusunqachis, gracianta qusunqachis. Kuna oraspa tukuchasunchis. Chaymanta anuncios kanqa ñawpaqta orasaq. Tata Dios, kay semanapi ñuqaykuqa contratota ruwasayku chay terrenomanta, chayqa terminalman qayllalla kasan, Tata Dios. Kunan Caranavipi wawqimasispis paykuna tukuy llank'anayuq kanku, ocupasqas kashanku, sirvispa kay evangeliopaq, paykuna Chayman askha pastores líderes chayamurqanku, chantapis runas, paykuna atirqanku uyariyta kay evangeliota, manchay kusisqa kasarqani, chantapis qhawayatirqani hermanos Caranavimanta imaynatachus paykuna sirvispa, mana paykunaj patachu ni paykunaj sunqunchu, kayqa Diospaj sunqun, Diospaj sunqunta hap'ispa wakichispa chanta hich'aspa tukuy sunqunchista, chantapis qhawayatini Tata Dios bendicionninta iglesianta Caranavipi, chaypi wawqa masis Caranavimantapis sapa uj familianpi wasinpi Dios bendicionninta quspa Tata Dios kay La Pazpipis ñuqaykuqa munayku sirviyta kay evangeliota, kay jallp'a rantinapis ñuqayku ofrendaspa diezmaspa kunanqa qayllaña kasan chay contratota ruwanapaj, yanapawayku Tata Dios tukuy necesidadespi kunan paqarinpis tukuy wawqi masis kaynejpi kajkuna Tata Dios llank'anqa Zaqueo jina, quspa Diospaj sunqunta, Diospaj sunqunta hap'ispa taripaspa ñuqanchisqa pisimanta pisi avanzaspa qhawanqa imatachus Dios punku kichasqanta bendicionninta quwanchis kunan paqarin jina llank'an, kunan paqarin graciasta quyku Señor Jesucristo sutinpi, amén.